Кэбээйи Лүксүнүттэн төрүттээх уустаах Виктор Петрович Ноговицын ийэтинэн Ньурба, аҕатынан Кэбээйи. Орто оскуоланы Ньурбаҕа бүтэрбитэ, үтүөлээх тренер Николай Прокопьевич Ивановка тустуунан дьарыктанан, оҕолорго Россия Спартагын призерэ, Хевиской спордун маастарыгар кандидат, 1996 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастыҥ миниистирэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаевы кытта ыкса үлэлээбит бастакы кылаастаах государственнай сүбэһит Виктор Петрович олох бары эйгэтин анаарар, ырыҥалыыр толкуйдаах салайааччы. Туох барыта политикаттан тутуллар. Ол иһин буоллаҕына, тоҕуону сылларга күрэс түһүлгэтин политиката, политикатын төрүөттэрэ диэн. Уопсайынан бу төрүттэрбит туох төһүрдээх дириҥ өйдөбүллээх дьоннор эбит киһини бу киһи кутун-сүрүн күүһүрдэр саха национальнай оонньууларын уонна буоллаҕына бу боотурдары иитэргэ туох да үрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппыттар эбит диэн. 1973 77 сыллардаахха Москваҕа Ленин уордьаннаах физкультура институтун ситиһилээхтик бүтэрэн, Саха государственнай университетын физическэй иитии кафедратыгар преподавателинэн анаммыта, салгыы идэтин үрдэтинэн Бүтүн Союзтааҕы физическэй культура институтугар үөрэнэр кэмигэр СССР көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатыгар научнай-чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыта, тустууктар сүрэхтэрин нагрузкатын үөрэппитэ, научнай-чинчийэр үлэтэ үтүө түмүктээх буолбута. Сүүмэрдэммит хамаанда бөҕөстөрө норуоттар иккардыларынааҕы турнирдарга чаҕылхай көрдөрүүлэммиттэрэ, кандидатскай диссертацияны ситиилээхтик көмүскээн спорт эйгэтин учуонайынан буолбута. Михаил Ильич, биһиги хайдыыбыт тутууттан тутулуктаах диэтим. Биһиги тутуунан дьарыктаныахпыт наада. Ити бу Египет фараоннара тутуу бөҕөнү ыыппыттара норуоттарын билиҥҥээҥҥэ дылы бу хас эмэ үйэ тухары билиҥҥээҥҥэ диэри аһата олорор таҥыннара сылдьар диэтим. Оннук истиэм дии санаабатах быһыылаах, хатылаа эрэ диэтэ. Ону мин хатылаатым. Хайдары манна кырайа кырдаан хаалла. Сөбүлээтэ. Сахатын сиригэр кэлэн спорт сахалыы оонньууларыгар, боотурдары иитии көрүҥнэригэр болҕомтотун ууран, 1991 сыллаахха норуоттар рекордарынааҕы научнай-практическай конференцияны ыытыспыта, Саха сирин физическэй культура уонна спортка үлэһиттэрин бастакы сийиэһин тэрийсибитэ. Спорт эйгэтигэр өй-санаа түмсүүтэ үөскэтиллибитэ. 1993 сыллаахха ыччат спорт туризм министринэн анаммыт Виктор Ноговицыны өрөспүүбүлүкэ президенэ Михаил Ефимович Николаев омук дойдуларынан сырыытыгар айаныгар куруутун илдьэ сылдьара, хоту дойдулар боппуруостарынан ыччат спорт сайдыытын тула элбэхтик үлэлэспиттэрэ. Аан дойду, Европа, Азия чемпионнар призердэрэ үөскээбиттэрэ. Онньукунан 18 спорт көрүҥэр. Ол иһин буоллаан ити мин санаабар, ити кэм буоллаан мин санаабар туох били хаҥа олоҕу тутабыт диэн уонна хаҥалыы олоробут диэн Михаил Ефимович политиката наһаа дьоҥҥо тиийэн, күүскэ тиийэн ыччат сылын ол ыйааҕын таһаарар. Инньэ гынан бу ол ыччаттары кытта үлэлииргэ холобур Азия оҕолоро дойдулар аҕыс дойду кэлэн туох да үрдээх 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 үчүгэй бырааһынньык буолбута. Норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун спортивнай оонньуулара үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбыттара, спорт көрүҥнэринэн федерациялар үлэлэрэ сүрүннэммитэ, улахан суолта наукаҕа ууруллубута. Виктор Ноговицын Михаил Ефимович Николаевтыын сүүрбэччэ сыл сүбэһит быһыытынан бииргэ ыксал үлэлэспитэ, элбэх оҥоһуллубута. Билигин туризмынан дьарыктанар, саха төрүт үгэстэрин олоххо киллэрсэр.